Bonzour bann fans de la Mauritius United Army. Bienveni pou nou emision The United Army Live avek nou. Azordi nou ena Raoul Bhola e Ikran Chedi ki pou akonpagn nou pandan sa enn er tan emision la. Azordi pou le match d'Everton fas a United, de lekip tre mal klase, 14em, 15em dan lalig. Se kaziman enn match de relegasion, enn lager pou relegasion. Me zis avan nou rant dan le match fas a Everton, nou koz inpe nou dernie match ki nou'nn zwe fas a Tottenham, kot nou gagn bate 1-0, Raoul, enn bi de Maddison, premie mitan, koulout nou an plas, 1-0, nou gagn bate fas a Spurs. Wi, efektivman, sete ankor enn match desevan de lapar de United. Biensir, nou kone ke lekip li deza desime avek bann blesir. E pourtan, sa bi de Maddison la, li ti enn bi ase sanse, kot enn save de Onana inn tom sur les pieds de Maddison. E nou trouve ke United, pa kestion pa gagn so bann lokazion, li gagn so bann lokazion, li kre so bann lokazion, me se enn soz ki vinn enn abitid mintnan kot United pa pe konkretiz so bann lokazion. Enn lokazion ki nou retenir, se biensir le rate de Garnacho ki inn viz le siel. Sinon, sete de lekip ki ti mal an pwin. Spurs osi pa ti an form se dernie tan e malerezman, se Spurs ki'nn gagn le match e ki'nn gagn sa match kot bizin mont an konfians la. Overall, sete pa vreman enn match, pou mwa, mo lopinion, sete pa vreman enn match osi desevan, me selman, kouma dir, nou, biensir, globalman, tou bann fans, nou pa kontan nou lekip gagn bate, sirtou, e sirtou dan sa bann moman difisil la, kot alafin nou pe panse eski relegasion pou vinn enn realite biento. Le sel improvement ki nou anvi trouve, se ke United konkretiz sa bann lokazion la e met zot gol. E vwala. Ena bann soz pozitif a retenir, par exanp, la performans de Zirkzee. E bann soz negatif, kot, kouma dir, nou kapav dir ke kote defans, nou trouve nou bann trwa, nou trwa defanser santro, zot ezite parfwa pou intersepte. Ena bann match kot zot intersepte bien, par exanp, kont bann gran lekip kouma Liverpool, Arsenal, me li pa konsistan. E se sa ki kout nou, se sa ki les bann lespas, e se sa ke bann lekip koumans dominn nou dan bann faz de match. Me se enn zafer ki bizin ameliore. E wi, ena boukou ameliorasion. To'nn fer enn gro rezime, Raoul, lor sa match la. E mwa, mo anvi vinn avek Ikran lor lare de Onana, kot se pa la premie fwa ki nou trouv Onana aret enn boul ek sa tom dan lipie adverser e nou ankes enn gol. Ikran, dir nou enn ti, avan ki to fer le konsta di match, twa, ki to panse lor sa are Onana la? Bon, mwa, mo panse ke, bon, premierman, bonzour tou bann kamarad ki la. Mersi ankor enn fwa, United Army, pou et osi konsistan ki sa, an term de live, e sa, it's a great thing to be part of it. E mo panse, Nawez, Onana, set sezon-si, li'nn prouv nou a maintes reprises ki li pa nimero 1 de United. He is not made to play for United. Hein, parski si nou pran avan Onana, si nou pran De Gea, komie fwa li'nn tir nou dan sa bann problem la, e kot nou ti ena boukou, inn sov nou par bann save, e to pou remarke tou bann save ki li fer lor so laliny, li pous boul la pli lwin posib. Onana, to gete tou save ki li fer lor so laliny, swa boul la, li retourn fas a fas avek li, swa li avoy li dan kwin, me an plas. E se sa ki'nn arive, anfet. Se enn erer soris pou mwa. Nou pa dir li malsanse la, parski li fer enn are, me to fer enn are, to enn goalkeeper sa nivo la. To bizin pous to boul lwin. Mwa, mo enn keeper de, mo osi, mo enn keeper, toultan mo ti enn keeper. Se enn de bann premie zafer ki to aprann sa. Se ki kan to pe fer enn are lor to laliny, e sa to fer li dan lantrennman a maintes reprises. Se pous to boul pli lwin ki to kapav, pou ki li pa vinn fasil pou ladverser pou repran li. Definitivman, pou ena enn adverser ki pou swiv li. To pa kapav fer bann lerer koumsa. Pou mwa, li inakseptab. E mo pe anvi ki Bayindir retourne, parski mo kone li lor blesir. Mo anvi li retourne le pli vit posib, parski li'nn fer bann performans kanmem ki korek. Mo pa dir ki li merit le nimero 1, me li merit pou nou teste li dan Premier League, pou gete si li kapav perform. Mintnan, o nivo di match, de lekip, kouma Raoul inn dir, mal an pwin. Pou mwa, Tottenham ete tre, tre mediok, me se zis ki nou ti pli mediok ki zot. Vwala, se sa le take away. Ek ankor enn fwa, nou, kouma dir, nou exakteman parey kouma sa United 10 an de sela la. Donk, pandan sa 10 dernie ane la, nou depann lor bann individialite pou ki nou kapav sorti depi dan enn match. Nou trouve ki kan to pena Ugarte dan sa milie kom enn vre nimero 6, be, to perdi konpletman dan sa milie la. E Casemiro, mo pa pe donn li tor li osi, parski li pa'nn zwe boukou match, me nou kone ki li pena fizikalite pou li kapav kouver ant defanser e fer le lien ant defanser e latak esansielman. To pou trouve dan Tottenham, a maintes reprises, ena enn distans enorm ant to defans ek to milie. Ki se la kot to pou trouv bann zwer, ek nou pe koz bann zwer kouma Son, nou pe koz bann zwer kouma tel, zot pou rod bann lespas pou zot vreman explwat li. Ek se sa ki arive esansielman. Me sela di, nou dominn bann, ankor enn fwa, nou dominn bann match, se bann dominasion steril, ki nou pa kapav konkretiz nou bann sans. Højlund, vreman deplorab. Dalot, mo panse, sa piti la, li ena tou le bonn intansion di mond, me to trouve ki li pena le nivo. Kan li bizin vreman santre bann boul, nou pa trouv li fer sa dedoubleman la ditou, zero. Li pa fer li, li per, kouma dir, pou al fer enn dedoubleman. Par kont, Zirkzee, mo'nn trouv li an nimero 10, inpe pli bon. E mo panse ki nou bizin davantaz met li laba. Me ankor enn fwa, fot de blesir, nou, dan sa match la, mo krwar nou ti ena 12 senior players e enn ladan, se te Lindelöf ki ti lor ban. Alor, nou finn tou le trwa. Me ankor enn fwa, e nou ena bann zenes lor ki pe anvi zwe lor sa ban la. Pou mwa, to met enn Obi Martin 3 minit, ki to'nn fer? La, vreman, mo bizin pwint di dwa Amorim, parski ena boukou bann swa dan bann de, trwa dernie match ki ti kapav fer bien mie. So, overall, de lekip ki vreman mal an pwin, me Tottenham sorti gagnan parski nou, nou ti boukou pir. Se tou. Wi, se enn long rezime de Ikran apropo le match. Mo fer enn ti detour rapidman dan le chat. Nou ena Riyad Khodabaccus pe get nou, nou ena Zakaria ki la, nou ena Salim Bengali, prezantater, hein, sur Canal, ki pe get nou, li dir, mais il y a beaucoup de soucis défensifs. Se vre, nou ena plin, plin sousi defansif, me nou ena sousi dan tou bann sekter, nou kapav dir, lor terin. Kote United, nou ena Datan Divers ki pe get nou, Jean Wesley, felisite, pe get nou. Onana, mo pa kone si mo kapav dir non la, mo dir li, Onana enn babou, sa mem nou pe fini koumsa. Li pa enn zwer, enn babou, sa va. E Salim Bengali pe dir, je suis en train de me demander sincèrement si Manchester United va garder d'ici la fin de saison Ruben Amorim. Kestion ki nou kapav debat lor la enn tipe pli tar, Salim, nou ena Anavi pe get nou. Vwala, bann fans ki abitie get nou, Zakaria pe dir, Man United attack is much penalized by Amad injury. Biensir, nou pou koz enn tigit lor labsans de Amad ziska lafin sezon e ki so linpak lor nou lekip. Amal Mahadao pe dir, imagine losing to Moyes. Well, let's see if he gives young a chance, donn bann zenn enn sans. E Pascal Dacruz pe dir, salut lekip, mo ena enn good feeling zordi, konfortab win. Pascal Dacruz, konbien fwa to'nn vinn dir sa dan comment box depi sa bann dernie tan la? E alafin, nou'nn perdi. Vwala inpe seki bann fans pe dir dan le chat. E Raoul, Ikran inn soulev le pwin, nou ti ena anviron nef zwer lor ban fas a Spurs, ti ena selman Lindelöf ki ti enn senior player, apre nou ti ena wit de lakademi. Amorim desid pou zwe le match kaziman 90 minit san okenn sanzman. Kouma Ikran inn dir li, Chibo Obi Martin rantre a la 90e minit, li mem pa tous enn boul. Eski, ena boukou kritik, hein, apre le match, eski to panse Amorim ti bizin met bann zwer la, bann zenes la zwe, vi ki bann senior pa ti pe perform lor terin? Mo'nn ekout le reportaz d'Amorim pou so explikasion. E li'nn dir ke pou li, bann zwer la pa ti ankor pre pou boost to the first team. Mo konpran lafristrasion de boukou bann fans parski efektivman, enn lekip ki mal an pwin ek konesan leritaz de United, nou anvi trouv sa bann zwer la vinn lor match e montre ki zot kapav fer pou lekip. Me mo pou touzour davi, mo pou side avek Ruben Amorim ki fer parski efektivman, se enn sitiasion kot sa bann zwer la, nou bizin konpran ke la zot fek tous 18 an, malgre ki zot pe fer siper bien dan match under 18, me zwe kont, an Premier League ek sirtou kont Tottenham, se enn lot intansite. Mo panse li'nn rod protez bann zwer kout ke kout. Si bann zwer lor terin pe kapav tini le match, zot ena potansiel sanz le skor. Alor, pou li, li'nn panse ke ti kapav gard sa bann zwer la, parski zot pa ankor pre. Match kont Spurs, petet li pa ti enn match ideal pou met sa bann zenn la. Petet enn match de koup kont enn lekip mwin intans, pou mwa, ti pou enn meyer opsion pou met sa bann zwer la, pou koumans gagn lexperyans de enn senior appearance. E vwala, a konklir ke sa bann zwer la pa, pou mwa, ek pou Amorim osi, zot pa sa ready la to embark on enn match osi intans kont Tottenham. E vwala, mo konpran osi la desizion de ne pa met sa bann zwer la pli boner dan le match. Wi, e kouma Raoul inn dir, bann zwer la pa ankor pre, Amorim inn dir, bann zwer la pa ankor pre, Ikran. E ki resantiman, hein, pou Sido, Obi Martin, rantre a la 90e minit, so premie match antan senior, pa tous enn boul, sa dwa et difisil kanmem pou li. Definitivman, Nawez. Mo pou adamant lor la ki enn zwer ki pe met kat, sink gol dan under 18, dan mwins de 21 an, li'nn zwe, li'nn met gol ankor, e to mete dan senior team, mo pa pe dir ki li oblize rantre, me lefe ki to pena bann blesir, lefe ki to do mir, to pena nanye a perd dan sa match la. To 1-0, to pe gagn bate kont enn lekip Tottenham ki deplorab. To bizin fer bann swa bold. Mo pran de trwa lexanp. Nou pe gagn bate kont Aston Villa, a lepok de Ferguson, li met enn sertenn Macheda pou rantre, pou fer ladiferans. Mo panse dan le 10 dernie minit. E Macheda rantre, li met enn gol, nou gagn match la. Ok? Enn lot exanp, nou fer li enn pe pli resan, sa se o nivo de Barcelone. Barcelone ete mal an pwin. La sezon dernier ou la sezon davan? La sezon dernier, sa, si je me trompe pas. Yamal, se enn zwer ki ena 17 an. Mo pa pe dir ki nou bann zwer ki lor ban ena so talan, me li ena 17 an, me li pe zwe match week in, week out pou lekip. Me tou sa bann zenes la, se bann prev ki vreman to bizin donn lasans pou ki to kapav trouv enn rezilta. Nou under 18, se enn bann meyer lekip under 18 dan Langleter e osi dan Lerop. Nou bizin kapav pran le rele. E mo pou al enn tigit, mo pou zis fer laparantez isi, Nawez, nou pas enn kou lor nou transfer ki nou fek pase. Nou pa'nn aste okenn zwer, apar Dorgu. Ok? Mo panse se enn instriksion ki vini depi Ineos ki pa'nn kapav aste zwer, parski pena lemwayin. To pena lemwayin d'aste zwer. Mo sir ki bizin ena le plan pou koumans introdwir bann nouvo, bann zenn zwer dan le squad pou ki zot kapav gagn game time. Ok? Me to ena enn match kont Tottenham, to pe gagn bate 1-0 e to oblize omwin fer enn rezilta. To lekip pa pe perform. Zot pa pe gagn lasans. Me sa bann zenes la pe anvi zwe pou kapav montre sa ki zot ena dan zot vant. Si to pa donn zot lasans, me kouma zot pou eklo, hein? Se, mo pa krwar bizin atann le koup pou donn zot lasans. Bizin donn zot lasans mintnan, parski se la kot to pena zwer pou to ranplas to bann blesir. To obligatwarman bizin met zot delavan pou ki zot kapav. Obi Martin, pou mwa, li extrememan frustre apre sa, mo panse. Mem si li'nn dir ki li bien kontan ki li'nn donn li so sans, me kel sans ki li'nn donn twa? Li'nn donn twa enn sans pou galop enn 500 met apepre, dan 3 minit. Vwala, se tou. Wi, me kanmem, Ikran, nou bizin soulev le pwin ki se pa mem lanvironnman ki Yamal pe zwe. Wi. E mem Macheda, alepok de Ferguson, sete enn lot group ki deza sanpion. Se pli fasil pou to integre bann zwer dan lekip. Non, mo dakor avek twa, Nawez, ki li boukou pli fasil. Me ki to ena, kom, ankor enn fwa, to bizin poz twa lakestion kom enn antrener a sa ler la, ki to ena a perd la, pou to met bann la? Se sa le trik. Se ki, me selman, par kont, si to pa met bann la, to ena boukou a perd. Parski kifer, to kone ki to bann zwer ki senior, they have not seen through matches so many times. Be, se loportinite pou donn bann sans bann lezot. Zisteman, nou al zet enn koudey lor line-up pou nou gete si Amorim inn met omwin enn de sa bann zenes la zwe, me la, kouma mo trouve, se enn ti sanzman, Garnacho ki pa pe zwe. Nou ena Andre Onana dan poto, Mazraoui, Maguire, De Ligt pou dan trwa santral. Nou ena Diogo Dalot pe zwe lor kote drwat, Ugarte, Casemiro ek Ugarte, kanmem de demi defansif ki pou zwe zordi. Dorgu lor kote gos, nou ena Bruno Fernandes, Zirkzee, avek le fame Rasmus Højlund. E kouma nou trouve, nou zet enn ti koudey lor ban, nou ena Yoro, Harrison, Obi Martin, Eriksen, Heaven, Koné, Lindelöf, Grasic e Garnacho. Dan le chat, nou gagn boukou bann fans ki demande, Warren pe demande, why Garnacho on bench, nou ena Vinen pe dir, met Garnacho lor ban pou met de zwer bom kouma Zirkzee, Højlund. Ena boukou complain dan le chat apropo Garnacho pa lor terin. E mo rapel zot ki Garnacho ti rat trwa, kat lokazion fas a Spurs, kot li gagn bann meyer lokazion. Petet, mo pa kone si Raoul, pinision pou Garnacho, apre so bann okazion rate, Amorim met li lor ban. Je pense pas. Petet se enn swa taktik pou sa lekip d'Everton la. Parski Everton, li ariv enn ler, li tranzisionn lor enn 3-5-2 kot lor lel, petet Garnacho pa pou osi efikas. E mem dan lepase, ti deza ena le deba, eski Garnacho li pli efektif kan li koumans le match, li zwe 90 minit, oubien li enn pli efektif antan ki sub? E nou trouve antan ki sub, li aport enn lot lenerzi, sirtou ke nou pena sa squad depth la, kouma nou trouve kont Spurs, pou deziem mitan, nou met enn zwer kot ofansivman, nou zwe, li sanze, li aport enn lot lenerzi. Petet se sa ki Amorim anvi fer dan sa match la. Pou mwa, se pa enn pinision. E mo panse ke Garnacho inn bizin grandi antan ke zwer anba Amorim, parski linn aksepte pran bann kritik d'Amorim, linn aksepte sanz so fason de zwe pou ki li res dan lekip. Enn soz ke bann zwer kouma Rashford pa'nn resi montre li, e de se fe, zot pa ena zot plas azordi dan lekip de United. Biensir, zot pena zot plas, se ke zot inn fini kit lekip la osi. Panse Garnacho, li bizin pran li konstriktif e gard the same positive mindset pou zwe for the badge e ke ninport a ki moman li met li, ke se swa 15 dernie minit, ke se swa deziem mitan, li pou vini, li pou donn le tou pou ki United aport enn rezilta dan sa match la. Wi, e Ikran, kouma Raoul pe dir, pa neseserman enn pinision, li kapav enn swa taktik, kouma kan nou trouv Casemiro, Ugarte o milie terin, de demi defansif, nou pe al zwe kont Everton, e to panse se plis ver le swa taktik e to fer mont Fernandes dan kran an atak? Wi, mwa, mo 100% rezwenn laparti taktik desi, parski mo panse li enn swa taktik, hein. E bann fans osi bizin esey trouv, get li de sa lang la. Petet kan, si zot analiz enpe plis di kote d'Everton, kouma zot inn zwe pandan le dernie match, si mo pa tronpe, se 13 pwin sur 18 posib sur les six derniers matchs. E li vreman montre twa ki sa lekip d'Everton la, li fer per. Li pa enn lekip ki sa Everton ki nou kone la. Li enn lekip ki vreman ena tou, e Moyes inn fer enn travay fantastik, ki ofansif, me ki osi defansif. Defansivman, zot bien mie. Alor, nou bizin ena bann zwer pli defansif. Alor, se pou sa, mo panse lintrodiksion de Casemiro ansam avek Ugarte pou fer ladonn. Me Casemiro, li zwe osi bann long boul, ki pou, mo panse, lor kont-atak, sa pou vreman inportan. Aster to pous Fernandes devan, mo panse ena de zafer ki sa fer. Olie ki to met Garnacho, parski Garnacho, li pou vreman frontal, li pou esey al dezwe bann defanser. Bann defanser la an konfians, sa va la. Mo panse, seki to bizin kapav ena, se de bann nimero 10 ki kapav retenir posesion. Zirkzee avek Bruno pou kapav fer sa boukou mie ki Garnacho, mo panse. E osi dekontourn ladefans avek bann pas. Mo panse Garnacho pena sa dan so lekor ankor. Li vreman sa zwer ki pou al challenge enn kont enn e ki potansielman kapav fer enn soz. Me, ankor enn fwa, si sa pa pe tourn bien pandan le match, to introdwir enn Garnacho o 60, 70 minit, nou kone ki so efikasite, mem sezon dernier, li amenn boukou plis defikasite kan li sorti lor ban, li rantre. Alor, mo panse ke se enn swa taktik e se enn swa ki a ete bien fe par Amorim sur celui-là. Mo fer enn ti detour dan le chat, hein, nou ena boukou bann fans pe avoy bann mesaz. Nou ena Amal pe dir, "Casemiro is a wrong choice today, no legs." Nou ena osi, li pe dir ke Højlund should not start either. Casemiro, mayon feb, seki Jeremy pe dir. Nou ena Torosan pe dir, parey kouma mo ti dir, nou pou perdi kont Tottenham, Everton si pou bat nou, li pe mem koz Ipswich pou bat nou, ki nou pe zwe kont Ipswich dan lasemenn. Zakaria pe dir, "Højlund starting is like playing with 10 men. Bruno bring much more as a false nine than Højlund." Nou ena Nathan Duviers pe dir, "Garnacho meyer kan li enn sub," seki enpe Raoul ti pe dir sur linpak kan li rant lor terin. E Pascal Dacruz pe dir, "Zirkzee Bob, mo trouv li pe koumans adapte, pran plis linisiativ, mo swet li tou le meyer, nou bizin kalkile, nou bann zenes pena ankadreman, seki sipoze ankadre zot inn al zwe Aston Villa," par rapor a Marcus Rashford. Mo anvi nou kontign lor asize Zirkzee la kanmem. Kont Tottenham, pou mwa, personelman, mo panse ki Zirkzee ti enn parmi bann meyer zwer lor terin, lor so kote deplasman, pas, kre dekalaz, pran lespas ou kre lespas pou bann lezot zwer. Zirkzee, nou trouv enpe stil de zwer, to panse ki nou ena enn lavenir avek Zirkzee, Raoul? Efektivman, ke se swa le match kont Spurs, kot li zwe siper bien, nou trouve ke Zirkzee, li enn atakan, kouma li mem li dir 9.5, me li enn zwer kot ki Højlund pa pe kapav amene pou nou, kouma dir, enn focal point. Mem, mo pa rapel ki match, me Zirkzee ti rantre e tou bann long pass ki Zirkzee ti pe gagne, li ti pe win sa bann duel la e li ti pe retenir, protez le balon. Kote pas ver so bann zwer ti enpe pa alaoter. Me nou trouve ke depi le koumansman sezon ek aster la, nou trouve ki ena enn ameliorasion dan le jeu de Zirkzee. Se enn profil de zwer enpe diferan antan ki enn atakan e ki si nou les li devlope, li pou enn zwer ki pou petet inportan e ki kapav sanz le match, ke se swa si nou pe met li dan deziem mitan, ke se swa si nou pe met li dan koumansman match, depandan le swa taktik de lantrener. Eski li enn zwer adapte pou le sistem de Ruben Amorim? Sa, personelman, mo pa osi sir. Petet li ti pou mie si li zwe dan gos, swa dan drwat, ek enn zwer de preferans pou mwa, enn zwer kouma Gyökeres devan. E vwala. Me se enn zwer kot ena potansiel e mo anvi trouv li devlop ankor plis. E nou gete kot li kapav amene, a ne pa oubliye li zenn, me li pe fer bann zoli performans. E lasemenn dernie, le match dernie, se te enn bann etinsel du match. E vwala. Let's see how the future goes with Zirkzee. Ikran, nou ena Thiago Motta, ti dir ki kan li get Zirkzee zwe, li trouv koumadir enn Ronaldinho pe zwe. Mo pa kone ziska ler, depi sezon inn koumanse, eski to'nn trouv bann ekla de zeni de Ronaldinho avek Zirkzee? Non, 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 bon, mo panse Thiago Motta, to kone, li, li pa kone ki linn bwar lavey. Eski avan li fer sa interview la. Me non, Zirkzee ena du potentiel, hein. Mo bizin avoue, li ena du potentiel. E potentiel la, mo panse nou trouv li de kot li ti ena sa, kot bann la ti tir li prematireman dan enn match la. Ruben Amorim ti bizin tir li. Depi la, mo panse li enn zwer ki sanz so latitid e osi li ena enn positive mindset dan tou bann match ki li al fer, ki li zwe. E mo panse kot nou trouv li plis, se kont Arsenal. Kont Arsenal, mo pa kone si zot pou rapel sa, mo, kan mo get sa video la, mo pe koz manti avek zot, petet enn 25 a 30 fwa. E mo dir zot koumsa, ena enn pas ki ti resevwar de ladefans. Li fer Saliba tom lor limem, ek li fer, mo krwar, Jorginho tom lor li. Li fer enn Ronaldinho. Li fer enn Ronaldinho. Li fer enn vre Ronaldinho, ek li eliminn de zwer dan, se sa, e mo panse se la so lafors. Se sa kapasite lor, kan to ena kat, sink zwer otour de twa, pou pivot lor twa mem, ek fer enn nutmeg, e eliminn trwa zwer, ek esansielman eliminn enn laliny, se la ki li vinn interesan. E mo panse lor bann kont-atak, li vreman, vreman interesan. Me pli inportan, kifer pe met li, mo panse, se ki, kouma, fot de Højlund ki pa pe kapav fer le travay d'et enn nef, to bizin ena plis prezans dan kare. E mo panse lor bann sant, si nou koumans fer bann sant premierman, e sa mo pou inpe sez lor la, parski premierman, Dorgu, komie fwa inn fer dedoubleman dan dernie match, nou pa donn li boul. Zot pa donn li boul pou li kapav fer le sant, sa se enn. Deziem, de lot kote, Dalot, li pa pe mem fer le dedoubleman. E mo panse se bann instriksion ki zot inn gagne osi, me nou bizin ena plis de sant, mesie. Si to pou met Højlund ek Zirkzee toulede, mo panse zot pou kapav fer enn diferans. Me nou bizin ena plis de balon dan lasirfas pou kapav fer sa. Me Zirkzee, tre interesan kom enn zwer, me mo panse li ankor pe retrouv li. E kom tou le zwer, hein, zot ankor pe retrouv zot dan le sistem, tou sinpleman. Ben, an esperan ki zordi nou trouv enn bon Zirkzee lor terin e ki li fer kre bann dekalaz ala Ronaldinho e ki fer bann ti roulet, sa, hein, nou gete, hein. E mo zis rapel zot ki nou an direk de Strike City. Mersi boukou a Strike City ki donn nou enn lespas pou fer nou live zordi, e nou pou get football la isi mem avek nou bann kamarad, bann panelis ki prezan zordi. E, mesie, nou ena André Onana dan poto, Mazraoui, Maguire, De Ligt, Diogo Dalot, Ugarte, Casemiro, Dorgu. Nou ena Bruno Fernandes, Zirkzee e Højlund ki pou start pou United. E nou gagn blesir, mesie Amad Diallo, li mem ki ti pe deklans tou nou bann latak, nou bann, tou le trik ofansif pou United. Nou perdi ziska lafin sezon, Raoul. E eski nou perdi Amad Diallo, sa pou enn gran, gran pert pou nou ziska lafin sezon, to panse se akoz sa ki nou pe gagn problem o nivo nou animasion ofansif zordi? Efektivman, se enn gro kou pou nou ki nou perdi Amad pou le res de la sezon. E osi, se pli sokan ki nou perdi li, nou pa'nn perdi li pandan enn match, nou perdi li pandan enn lantrennman. E nou pa kone ki kalite intansite lantrennman la ti ete. Me sert, Amad, li, pou mwa, li nou zwer de la sezon. Li enn match winner pou plizier match, sirtou kont Southampton, enn lekip ki ti mal an pwin, me mem sa, United pa ti pe reysi sirmont Southampton, me se gras a Amad nou'nn reysi gagn le match 3 bi a 1 alafin. Depi boukou de tan, nou ti ena enn mank de kreativite dan le kote drwat de United. Pa ti ena bann winger ki a la oter de United. Touletan, nou ti heavily rely on the left side. Me Amad inn amenn sa balans la. Pou nou, pou get alavan avek bann konpetision FA Cup, Europa League, ki tre, tre inportan pou nou pou qualify pou Champions League. Se nou sel sans. San Amad, nou bann sans li vreman, vreman redwit. Se enn zwer ki vinn tre, tre inportan pou nou e ki sa bann eloz ki li ti pe gagne antan, par bann pundits, par bann fans, tousala, li sirtou pa demerit sa. So, li'nn gagn nouvo kontra, li ti pe gagn lapey boukou pli ba ki bann lezot zwer, me mem sa, li ti montre enn pasion exanpler pou tou bann zwer United. Alor, efektivman, se tre difisil de vwar enn zwer koumsa, enn zwer de la sezon, ki inn blese a enn pwin osi inportan. Sepandan, se sera loportinite de bann lezot zwer to take up the responsibility, pran zot sans e montre ke, vwala, montre nou bann fans ke labsans d'Amad ne pèzera pa osi lour dan labalans. Alor, mo espere sa bann zwer la vinn montre ke, vwala, bann la osi kav kontribie pou sov nou sezon. Ikran, zis avan blesir de Amad Diallo, nou gagn Rashford ki kit nou, Antony ki kit nou, ki pe fer bien dan zot lekip respektivman. E eski to panse ki sete enn move zestion, mo pa kone si pa de Ineos, de Amorim, pou les de zwer ale, alor ki so latak res parey, pena okenn integrasion, pena okenn zwer ki vinn azout a latak? Definitivman. Mo panse ke ena enn erer, me mo panse lerer li pa vinn de Amorim, parski kan nou pe get, at least sa ki nou pe trouve lor bann media, se ke Ineos pe esey cut cost, pe esey trouv enn fason pou ki li vinn zwenn so bann demann finansier, pou ki li kapav ena plis dabilite pandan le merkato ki va venir. Alor, dikou, li bizin offload bann zwer, par exanp, ki ena bann gro saler, an parti zot saler pe kouver par United, e gagn enn loan fee out of it. Mo konpran osi de ki par zot pe fer li. Me, sela di, to bizin kapav back sa ankor enn fwa par kiksoz dot. Se ki swa to pe aste enn zwer, swa to pe loan in enn zwer, swa to pe rapel enn zwer ki ti lor loan, to pe fer li revinn zwe. Ti bizin ena kiksoz, mo panse ki zot inn fer zis lamwatie travay la. Se ki to avoy bann zwer deor, lerla ki to pena okenn ranplasan, ek nou trouv li. Ek Amad blese, so what's the alternative? E mo panse se, nou revinn enn kou sur la diskision de Zirkzee. Zirkzee pe zwe zordi, pli inportan akoz nou pena zwer. Anfet, enn de bann rezon, se ki nou pena zwer laba. Me definitivman, mo panse ki se enn erer de la par de Ineos, parski mo pa panse ki Amorim, kelkepar, li ti pe anvi perdi tou so bann zwer. Me anmemtan, li pa ti de zwer ki li ti pe met zwe, par exanp, Rashford, li pa ti pe met zwe, li kone li ti bizin ale. E mo panse sa pou fer li dibien osi. E demin, mem si Rashford pa ale zwe kot nou, si li pe perform bien dan Aston Villa, se vreman pou montre ki nou kapav vann li a enn pri ki korek. E mem Antony, pou dir, mo panse ki Antony a United, se pa de retour de sito. Mo panse ki zot pou vann li dan le summer. Be, Antony, sak match so pri pe ogmante la. Pe ogmante la. Pe ogmante. Tanmie pou nou, hein. Tanmie pou nou. Mo espere ki sa wikenn la, si li met enn de ti gol, enn de ti gol, ti pou serye. E pandan lasemenn, mesie, mo krwar zot inn trouve lor bann media, sirtou posibleman, zot ti pe koz lor retour de Paul Pogba a United. Amorim, dan so interview, inn dir ki li pa pou al pran okenn zwer, seki free, li pou donn lasans o zenn, setadir Raoul, Pogba will not be back. Pogba will not be back, me si ti ena lasans, mo ti pou dir pourkwa pa, parski nou deza mank senior dan nou lekip. Raoul pou lans enn deba la, hein. Me ouais, mo swiv, je suis tout à fait d'accord avec ce que Ruben Amorim pe dir, ke, voilà, mem si li pa'nn donn lasans kont Spurs, me nou prefer donn lokazion a bann zenn ki bann zwer ki'nn deza demontre ke zot pa lager pou lekip pou zot badge, zot la pou dot rezon. Zot la pou et mediatize, zot la pou for the money. Alor, Pogba to back, je sais pas quoi. Li ti pou enn zafer negatif pou boukou bann fans, laplipar bann fans, parski nou'nn deza fini trouv the true nature of Pogba. Ek sirtou, li pena enn bon repitasion. Se enn zwer ki'nn gagn enn ban pou doping. On sait pas si c'est vrai ou faux. Me pou limaz de United, se pa evidan. Alor, pou mwa, enn free transfer would be welcome, me pa dan sa lanvergir de Pogba la, avek sa move repitasion la. E mo 100% dakor avek Ruben Amorim. Mo trouv Zakaria dan le chat pe dir Pogvirus. E nou, kan to trouv Rashford ale, Sancho ale, Ikran, se bann viris ki ti, nou bizin dakor, hein, ki ti dan vestier, e nou pa kapav permet nou amenn ankor enn viris. Mo pe zis mazinn enn kou, parski le trik, se ke mo pou explik twa kifer mo, dan ki kontex ki mo anvi Pogba retourne, hein. E mo panse ki meyer zafer, se ke, biensir, li pa pou aligne ditou avek tou sa ki Amorim inn fer depi li inn vini. Li pa pou aligne ditou. Parski Amorim, ki bann zafer ki li inn fer, se ki redres so dressing room, bann zwer ki anvi zwe pou le badge ki la, e donn lasans a bann zenn, se dan so filozofi. Sirtou ki li pe zwe dan enn sistem de 3-4-3, ki pa suit ditou Pogba, sa se dan not pwin de vi osi. Me, mo pou fer enn gran me la, e mo panse enn ta dimoun pou vinn kritik mwa lor la dan le chat box. Kouma United, dan sa pozision ki li ete la, li sov so sezon zordi? Se ki li perform dan bann koup. Ok? E nou bizin kone ki bann koup la, nou ariv lor 16em dan enn FA Cup, mo krwar nou lor fifth round, si mo pa tronpe. Fourth round. Fourth round. E nou bizin al vreman tre lwin dan sa bann konpetision la. Nou bizin vinn montre ki nou swa al gagn enn omwin ladan, swa de, toulede, ti pou meyer. Me tre inportan, pou mwa, to bizin bann zwer de kalib pou fer sa. E se la kot mwa, mo panse laparti kot to gagn Pogba, li kapav vinn pli interesan. Nou kanmem ena enn zwer ki pa'nn zwe pandan plis ki enn an la, pa neseserman ki kan li retourne, li pou o nivo fizik. Wi, mo totalman dakor avek twa. E si li pe vini, me mo panse ki to pou bizin enn, premierman, Nawez, ant mwa avek twa, pou to zwe enn zwer kom Pogba dan bann koup kom Europa, ki li'nn gagn Europa, e li'nn gagn FA Cup osi, si mo pa tronpe. E to pou swazir ant li avek enn zwer kom Kohler, par exanp, ki pou vinn zwe dan sa de sis la. Eski, mo panse le swa e tre kler. E mo panse se la kot li kapav amenn enn plis. Bliye nou sezon, parski mo panse dan Premier League, se la kot li kapav met, parski tou bann dimoun pe dir relegasion, et cetera. I think we're very far from it already. Nou pli pre avek 10em ki avek zone de relegasion, guys. So, mo panse nou bizin kalme enpe lor zafer relegasion la. Me nou bizin donn bann sans bann zenn dan Premier League enpe plis, wi, me dan bann koup, pou mwa, se la kot nou bizin perform e se la kot mo panse enn Pogba, kot to pa pou ena boukou kas pou donn li, to pa pou ena pou fer, li pa pou fer bel linpak, e li bizin prouv limem, pa bliye, mesie dam. Li anvi relans so karyer. Alor, li pou anvi prouv limem, ek mo pa panse li pou vini kom enn viris set fwa si, parski ladernie fwa kan li ti vini, li ti vreman enn marketing pou United. Ek li, li vini pou fer vreman so branding, se tou. E la, li pa pou vinn parey la. Ek tou sa ki li'nn pase, li bizin prouv limem. Alor, mo panse se enn zwer dan sa kad la, dan sa sitiasion kot li ete la, ek sa mindset ki li ena la, li kapav servi nou ziska lafin de sezon. Wi, nou ena Kevin Tokourdas pe dir Pogba kapav amenn kreativite ki nou pena an se moman. Olivier Twist pe dir Pogba meyer paser ki United inn gagne apre Scholes. Fernandez, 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 Oliver. La, to pa kre enn deba la, Oliver. Me kanmem, Pogba enn top paser, nou dakor lor la. E Loumes pe dir Pogba 6, 100%. Riyad pe dir non, enn gro, enn gro, enn gro non pou Riyad. Nou ena Jérémy osi, ki pe dir non, mersi, vwala. Lavi partaze, hein, lor dosie Paul Pogba. Ena bann fans ki anvi li revini, ena dir non, zot pa anvi ki remet enn viris dan vestier. E apre, kan nou get nou leta, nou bann zwer ki nou ena, to kapav dir kouma enn Paul Pogba pou amenn enn plis o nivo teknik, kreativite, lor bann pas lor terin. Be, Amorim inn dir non, li pou prefer donn lasans a bann zenn. E apre, kan nou get kouma pe cut cost avek Ineos, mo pa krwar ki Ineos pou dakor. Kanmem, Paul Pogba, to pa pou pey li 20, 30 milion, 20, 30 000 liv par semenn. Se, nou bizin. Wi, me mo pa, dan enn sitiasion ki to kapav fer li, mo pa krwar Paul Pogba, to pou pey li 30, 40, to bizin koumans lor minimem 120, 150, bann trik koumsa, me wi, wi, kanmem, se Paul Pogba, sanpion dimond, kanmem, li ena enn nivo, li ena enn nivo. E yer, ti ena tiraz Europa League e osi la Ligue des Champions, Raoul, United fas a Real Sociedad. Ki to panse lor sa tiraz la e rapidman nou sans al dan prosenn tour? Alor, nou ti ena probabilite ant de lekip, AZ Alkmaar ek Real Sociedad. E mo ti sirtou pa anvi ki nou tap Real Sociedad parski bann lekip espagnol, se inpe kom nou bet nwar dan Lerop, ke se swa Champions League, ke se swa Europa League. Nou perdi de final fas a Barcelone. Nou perdi de final fas a Barcelone, nou et elimine dan, si nou koz Europa, nou et elimine resaman par Real Betis, si je me trompe pas. Nou ti gagn bate dan final, dan shootout kont Villarreal. Wi. E la dernie fwa, kan nou ti dan Champions League, mo krwar nou deor avek enn lekip espagnol mem. Lepok, Atletico Madrid. Wi. Donk, si nou get the history, nou trouve ke pandan sa 10 dernie zane la, bann konfrontasion kont bann lekip espagnol ti bien penib pou nou. E vwala. Ek sirtou avek enn lekip de United sa sezon la, kot sa sezon la nou write off, me kanmem sa nou pe esey achieve kelke soz. Me avek tou sa blese la, e ce sera très, très difficile pou depas enn lekip espagnol. Li pa kestion ke mo inpe pesimis, me kan nou get le parkour ek la sitiasion de United ki ete aster la, mo bien anvi ki nou gagn Europa League pou nou trouv nou dan Champions League la prosenn sezon, me ce sera très difficile. Se ninport ki lekip espagnol, ke se swa li an form, li mal an pwin, li touzour enn bet nwar pou nou. Alor, a ne pa pran sa lekip la a la lezer. E Ikran, kouma Raoul pe dir, pa kapav pran Real Sociedad a la lezer. E twa, ki to panse, ki sans nou ena, hein, pou al dan prosenn tour? Non, bon, mo pou inpe kontredir Raoul la, se ke, get sa, nou ariv lor 16e de final, to pe zwe dan Lerop. Anything is possible. E a se pwin, to ena bann lekip, wi, ki boukou pli for. Mo ti pou extra kontan si nou pa ti gagn Real Sociedad, wi, ankor enn fwa. Mo pou zis azout lot palmares kont ki nou zwe, se ki nou ti gagn enn bate bef Ferguson ki ti pe antrenn nou. Nou ti sorti trwaziem dan Champions League, nou ti al dan Europa. Mo krwar Atletico Bilbao, sa, ki ti ekraz nou. E se zis bann move souvenir ki mo ena pou res eveye ziska tar pou get sa, tromatize kom enn zanfan, hein. Non, me sirtou a lepok de Sir Alex Ferguson. Se sa ki pli. E si mo pa tronpe, dan sa match la, Pogba, ti ena 19 an ou 18 an, ti rantre pandan le match a enn moman, si mo pa tronpe, hein. Ti lor ban. Ti lor ban, mo panse. Ti lor ban, mo pli sir. Wi. Mo pa krwar li'nn zwe sou Ferguson. Wi, mo krwar, wi, wi. Li'nn zwe kelke minit, kapav sa match la. Kapav sa match la. A verifie. Me sela di, ankor enn fwa, nou pe al zwe kont, get sa, mwa mo ena full konfians an se ki konsern Lerop a Ruben Amorim. He's proven. E kan to zwe enn sistem 3-4-3 dan Lerop, li mars tre bien si to fer li a la let. E mo trouv sa, e nou trouve osi, nou bann performans set ane, mesie. Pa bliye, nou invinki dan Dan Lerop. Dan Lerop. Lerop antie. Wi, e bon, kan nou sel, eski nou sel tim? Non, nou pa sel tim. Only team. Nou sel tim. Eh, mesie, me nou bizin fer buzz desi, mesie. Kan nou fer tapaz, kan kot ka fer tapaz. E non, me se pou dir ke Ruben, li, an Erop, mo panse, mo ase konfian an se ki konsern. E dezieman, li pankor zwe kont enn lekip espagnol limem la, depi li vini. Mo panse sa pou enn bon tes pou li. E mwa, mo konfian. Je suis confiant ki nou pou bat enn Real Sociedad. Pa bliye Real Sociedad. E se pa Real Sociedad ki nou kone la, hein. Wi, mo krwar li witiem, neviem dan La Liga, li se pa, kouma dir, bann top team la. Exactement. La, si Antony gagn li dan enn match la, mo krwar li dekortik li. Alor, Antony, kouma Kevin pe dir, hein, Real Betis de Antony bat Real Sociedad 3-0. Ben voilà, ben voilà. To kone, mersi Kevin pou sa. Bon, to trouve, mwa, mo panse ki nou pou pase. E si nou pas sa match la, it's gonna be a very difficult match, me si nou pas sa kap la, mo panse nou ena tou le sans apre, parski mo panse nou al tap kont Lyon, ouswa FC SB ou enn trik koumsa. Nou ka Wi, ek sa de lekip la, bon, enn nou fini zwe kont li, nou bat li, deziem la, Lyon, lekip franse, mo pa per zot ditou. Wi. Voilà. Mesie, nou ena 9 minit avan match koumanse, hein, nou bizin koz enn tigit lor match de Everton, mo dir zot line-up ankor, e zot kapav koumans avoy nou zot prediksion dan le chat. André Onana, Mazraoui, Maguire, De Ligt, nou ena Dorgu, Casemiro, Ugarte, Diogo Dalot, Zirkzee, fame Ronaldinho, Bruno Fernandes, pou sertin world class, e Højlund, kan li lor terin, bann la dir nou zwe a 10. E misie Everton, se David Moyes, lantrener. Lor so sis dernie match, setadir li gagn 13 pwin, lor 18 posib, li gagn 13 pwin. Match tre konplike pou nou. Mem Liverpool, li inn al fer draw laba. Ankes enn gol a 97em minit. Sorry, bann fans Liverpool. Match konplike pou nou, Raoul. Efektivman, match konplike, enn lekip d'Everton ki plin an konfians e ki Moyes inn, kouma Ruben Amorim, li mem inn admet ke Moyes pe fer enn better job than him at the time being. E nou bizin aksepte sa. E le jeu d'Everton, bien sir, si mo pa tronpe, Everton inn blok le pli boukou sans de Liverpool sa sezon la k'okenn lot ekip. Alor, sa demontre ke le milie de terin ek ladefans d'Everton, li bien efikas. Sirtou, Everton ena enn atakan ki tre an form, Beto, ki dan le sink dernie match, li met kat gol e azordi, li pe viz pou met katriem gol alaswit dan enn match. Se enn zwer ki pa ti an form under Sean Dyche e under Moyes, li'nn regagn so form. Alor, enn zwer a surveye de pre. Mo espere ke Ugarte, li pou intersepte bann pas ki pou al ver Beto. Alor, United ki pa pe reysi konserv enn clean sheet pandan plizier match, e kan nou pe al afront enn lekip avek enn atakan an form, se danzere. E vwala. Donk, enn match difisil pou United, me mo espere ki nou reysi gagn sa match la, mem si lekip d'Everton an form. Kouma to parye, Raoul, ki Onana pou larg enn boul dan lipie Beto zordi? Bon, li pa kapav dir, me si mo ti parye, mo panse mo sans de gagn sa pari la ti pou bien ot. Bien enorm, ouais. Ouais, parski nou gete ke, kouma Ikran inn elabore, enn keeper koumsa ki pran boul e ki les boul la ale, li pa avoy sa lot kote, me se difisil de vwar. Misie, res 6 minit avan match koumanse, nou pa pou tarde pou termine, an. Akshay pe dir 2-0 United pou gagn bate zordi. Akshay, si dan forum nou gagne, prepar twa. E Feldin pe dir 1-0 United, Zakaria pe dir 2-1, Bruno Fernandes pou man of the match. Naim Soubani pe dir match draw zordi, nou ena Perez pe dir 0-2 United. Rayus pe dir nou pe perdi. Nou remarke ki aster bann fans de United, zot pa tro konfian, hein, aster. Lontan, sete toultan United pe gagne. Aster, nou trouve ki gagn bann mixed result. E vwala, inpe, Højlund nou a 10 definitivman, seki Akshay pe dir. Vwala, nou ena Nathan Duvers, 2-1, Riyad Kodabakas pe dir 2-0, Højlund should score today. On verra bien, kot sa li met gol, Riyad, se pa own goal, sa kot nou. Youssouf pe dir 3-1 United. Nou bizin alor lor prediksion avek twa, Ikran, si to anvi rapidman fer enn ti rezime pou David Moyes, Everton. Ouais, non, match konplike. Mo panse ki Raoul inn bien rezim li. Mo anvi mansionn zis trwa zwer, Mykolenko, Jarrad Branthwaite avek James Garner. Se trwa zwer ki vreman pe fer tou tik dan le match, dan bann match ki mo'nn gete. E Garner, pa bliye, li sorti depi kot nou. Mo panse ena kiksoz a prouve osi. Me enn match tre, tre, tre difisil pou mwa. Mo panse mo pe al lor enn draw de 2 partou, parski nou ena kanmem de defans ki ankes gol. E mo panse de lekip relegasion pe zwe, misie. Mo panse 2-2, sa se mo prediksion pou azordi. Shafik pe dir nou 2-0, Rayus 3-0, 3-0 Everton, hein, li pe dir, si mo pe bien lir, Jeremy Laida 3-2, Noumes 4-1 United, Chris Sav 3-2, Chris ki pe get nou depi Lostrali, hein. Nou ena Vinesh pe dir 1-0 United, nou ena Christopher pe dir nou 0-1. Vwala, e Raoul, enn man of the match? Alor, tout an respektan Everton, mo espere ke, vwala, United reysi aport enn win avek enn Fernandes ki inn vinn dan enn pozision pli avanse azordi. Alor, mo espere Fernandes fer man of the match. E osi, vi ke Ikran ek mwa, nou pe arbor lamoustas azordi, alor mo espere ke sa port sans avek enn win de 1 but à 0. Zis pou azoute, petet, Nawez, pa bliye nou bat sa lekip la 4 a 0 dernie fwa, ek sete Amorim ki ti pe antrene. Pa ti ena David Moyes lot kote. Ben vwala, mesie, se tou pou azordi. Nou prosenn live, se fas a Ipswich dan lasemenn, se merkredi, 23h30, match fas a Ipswich. Nou pou koumans nou live ver 10h15, 22h15. Ben, mersi boukou, mersi bann fans ki finn get nou. Ti ena enn bon trantenn de personn ki ti live, ti pe get nou. Nou retrouv zot merkredi pou le match fas a Ipswich. Bye bye.